nyab kab yeeb lawv yim kab yeeb los mus. Xyooj Cib mas lub yawg yim kuv tshaj xyooj yawg lab caum xab xyooj yawg yim tod vwm thaiv mas yeeb tshuaj tshaj xyab yawg vwm tswm, yawg tswm tswm. Cov nyuj yum cov nyuj sawv, koob laim looj koob khwv kov looj koob khwv cheem, vaj yawg zoob vaj xyov mim, paj tub puj tseeb khwv tseeb paj vaj puj tseeb khwv muab, yaj khaum tseeb khaum laij tam theej cov nyuj yum cov nyuj sawv, vij tom nib, nib laij leej txoj leej yim tsib nib, xoo naib swb, xoo naib swb laij tsoom tsoom, tus li vaj yawg zoob vaj xyov mim li tshij, xoo naib, xoo naib swb laij tseem tom yij cob thawj, theeb theeb vaj vaj tshij puj txob yaum puj thawj, xoo naib swb laij tseem tom yij cob thob, laij tseem tsheej pob, mas tseeb kom vaj yawg zoob vaj xyov mim tshij puj thawj yaum puj txob na. Mas laij kej seej kej kev, kej tuam seej xyov kev, kej tej leej kej tej tseeb, vaj yawg zoob vaj xyov mim, pab theeb puj tseeb khwv tib paj vaj puj tseeb khwv muab na, nib tsoom xwb tsoom tus nyaj nyab os. Siv nib nkawm tsoom xwb tsoom tus nyaj nyab na, kab yeeb los yim kab yeeb los mus dab pem dab pog, tshaj txheej, nim no ob com xav txheej ib tiag tsib daws, mas tshaj xyab plaub xwm, yeeb tshuaj paj ntsiab paj hmoo, muaj ib tag, cov nej npab zem neb tes neb xa me nyiaj me kub, xa me zaub me mov, me nqaij me hno, kom tuaj puv hnab puv seev, puv tais puv xyoo, kom ntsuj ntxhais kom nws noj tsis txob haus tsis txhawj, noj tsis coo haus tsis nqis, noj tsis tshaib haus tsis nqhis lawm. Nruab hnub kom tsis tshem niam, hmo ntuj tsis tshem txiv, kom tsis tshem txaj tshem chaw os, kom khiab khiab kas kas os, caj npab na, pham npoob cej qab kom pham ncos, caj npab ntug ntoob puv tes tsho ncej qab ntug los puv ces tsis, kom loj kom siab na, kom ntsuj ntxhais no, nruab hnub tsis tshem niam, hmo ntuj tsis tshem txiv, kom khiab khiab kas kas. Mas nej ua kaus tooj tuaj thaiv, ua kaus hlua tuaj tsoo na, nej nqa kaus tooj tuaj thaiv, nqa kaus hlua tuaj tsoo, puv hnub puv hli, tsis mus ua liaj ua teb, ua noj ua haus, ua qoob ua loo kom mus kaj los huv, mus dawb los zoo. Ib tawm tsuj 90 fab ntug mus kaj los huv, ib tawm tsuj 10 fab ntug kom mus dawb los zoo os. Kom ntsuj ntxhais no cev zeej seeb kom hlob yawm vau, cev zeej neeg kom hlob yawm vawv na. Qaib noog, cov nej npab nws tseem neb tes lawm mas nej xa me nyiaj me kub me zaub me mov, me nqaij me hno, kom tuaj puv hnab puv seev, tuaj puv tais puv xyoo, kom ntsuj ntxhais kom nws tau noj tau haus, noj tsaug plab haus tsaug cev, noj tsis txob haus tsis txhawj, noj tsis coo haus tsis qis ntawd. Neb nkawm tsoom xwb tsoom tus nyaj nyab, ib hnub neb tuaj nrog saib peb zaug, ib hmo tuaj nrog xyuas peb zaug, thaiv tshauv ziaj tshauv dav, thaiv tshauv txaij tshauv nraug, tshauv yuj tshauv ya, tshauv ntuj tshauv teb, thaiv dab ntoo dab tso, dab tsog dab tsuag, dab zij ncaug ntxim muag, thaiv dab zes tub zes kiv zes tub zes nyuam rau nraum toj nraum pes os. Kom ntsuj ntxhais no kom nws tsis tshem niam tshem txiv, leej txheej leej yim, leej tsiaj leej txhuv, leej qaib leej noog, leej nyiaj txiag xyab ntawv, leej paj ntsiab paj hmoo, nqa tes tuaj tua. Ib tug qaib, ob ntshua ntawv, ib tiag xav txheej, ob qho dej, kwj paj hmoo, plaub tsis xyab. Siv, neb tsoom sib tsoom txiv nyas nyas, tsa yeeb los yeej tsa yeeb los mus. Ywj fam swj, ywj fam swj mas coj ywj txiv nib tshij, coj fam txiv nib yaum, txiv nib yaum mas tshaj txheej yawg laib cov xav txheej yawg yij tau vwm khaiv. Yaj khov mas twb puj yawg, yaj khov mas twb yawg xwm choj cov nib tej xav txheej, nib laj leeb txheej leeb yim, sib sib fab fab, cov koob toom li sib koob toom li, xoom nai sw laj txeem kam yij cob thawj, mas vaj cuab roob vaj xo mis tej tshwj puj txob caum puj thawj, xoom nai sw laj txeem kam yij cob thov laj txeem theej pob mas vaj cuab roob vaj xo mis tshwj puj thawj caum puj txob na, neb tsoom sib tsoom txiv nyaj nyab na, laj kab vaj cuab roob vaj xo mis yeeb pheej laj mas pob zeej seeb kab yeeb phaij pob zeej meem, mas txawv laj fab txawv tej txawv tooj fab txawv hov yij cuj txawv laj fab na, tseeb kom txawv tej, yij cuj txawv tooj fab tseeb kom txawv hov na, mas vaj cuab roob vaj xo mis pab theeb puj tseeb khwv tib pab vaj puj tseeb khwv muab kej seej txawv tswv meej kej txawv tswv lwm, nai puj tseeb tswv meej tswv lwm os, kab txais yij cob zeej cob thawj, neb tsoom sib tsoom txiv nyaj nyab os. Siv, neb nkawd tsoom sib tsoom txiv nyaj nyab, kab yeeb los yeej kab yeeb los mus dab pes dab pog, tshaj txheej ob com xav txheej ib ceg tej tshib daig, tshaj xyab tshib tswm, qaib noog ib tug, coj nej pab ntawm neb tes, ncaj khaum ceeb khaum, rooj nteg thaum ntxov muab ua ntej lawm, mas tam sim no tag hnub ntuj ntxhais no pheej tshiam txaj tag hmo pheej tshiam chaw, tshiam niam tshiam txiv, zaub mov mis, mis zaub mis mov tsis tau noj, mas muab qaib niam qaib txiv fij ob fij ob tom dua zuam no lawm, mas nej xa zaub xa mov xa mis zaub mis mov mis nqaij mis hno, xa mis nyiaj mis kub, xa zaub xa mov kom tuaj puv hnab puv seev tuaj puv tais puv choo, kom ntsuj ntxhais noj tsis txob haus tsis txhawj noj tsis coo haus tsis qis, noj tsis tshaib haus tsis nqhis os. Mas neb tuaj ua nqa kaus tooj tuaj nrog thaiv nqa kaus hlau tuaj nrog roos ntsuj ntxhais no, kom nyob ciaj ciaj cais cais, cuab hnub kom tsis tshem niam hmo ntuj tsis tshem txiv, ntsej liab ploog muag liab plaim caj npab pham nphoob puv tes tsho ntsej qab pham nco puv ceg cis, kom cev zeej xeeb hlob yawm vos cev zeej neeg kom hlob yawm vawv. Neb sam ntaub ntxiv ntawv sam ntaub niaj ntawv xyoo, ntaub txwj ntawv laus, ntaub noj ntawv haus kom puv ntoob puv mias, kom nyob ib puas niaj, noj tsis coo haus tsis qis, nyob ib puas xyoo kom noj tsis tshaib haus tsis nqhis os. Mas muag ntaub muag ntawv, ntaub noj ntawv haus, ntaub txwj ntawv laus, ntsuj ntxhais txais tau li cas txais tau tsawg, nej ntxiv kom tau ntau na, nej nrog sam nrog ntxiv kom nyob puv ib puas niaj, nyob kom txog ib puas xyoo. Mas nej tuaj nrog teb nrog xyuas nrog pov nrog puag nrog pov hwm pov yawm zoo os. Nej xa zaub xa mov xa nqaij xa hno tuaj puv hnab puv seev na, tuaj puv tais puv choo na. Kom ntsuj ntxhais kom nws noj tsis txob haus tsis txhawj, noj tsis coo haus tsis qis. Nej tuaj nrog nim no hais rau ncej dab ncej qhua yus vaj xwm tab thiaj muaj pem xeeb, sawv daws loj zog tes tswj qawm zog tes tuav loj zog ua puab qawm zog ua pawg, kav mis zaub mis mov cia rau hauv vaj, kav mis nqaij mis hno rau hauv tsev, kav rau nruab hnab nruab seev, Tsis pub raws kab raws kev lawm, tsis pub raws zej raws zos, muaj pov thawj los tuam kwv tij neej tsa tuaj txog thiab zeej thiab thwv, tsis pub raws thiab zeej thiab thwv, thiab zeej ntsuab plab tsis txwv kom qee zaub qee mov, thiab thwv ntsuab ces tsis txwv kom qee tau nruab ntxhais no mis nyiaj mis kub, mis zaub mis mov na, mas mis zaub kom nyob puv hnab, mis hno kom nyob puv seev, kom nruab ntxhais no noj tsis thov zej haus tsis thov zos na. Kaj liag huv si kav mis zaub cia kav mis hno tseg rau hauv vaj hauv tsev os, kav rau hauv vaj hauv loog na. Kom nruab ntxhais noj tsis coo hauv tsev qhis, noj tsis tshaib hauv tsev nqhis, yuav huam nyiaj txiag cab npab tuaj lees nqaij lees hno ntawm no, lees nyiaj txiag cab ntawm no, lees xyab lees txiv ntawm no, yuav huam nyiaj txiag cab npab tshaj xeeb xav xeeb ntsaws tes os, neb lees nyiaj lees txiaj mas ib hnub neb tuaj nrog saib peb zaug, ib hmos tuaj nrog xyuas peb zaug, thaiv txhaum liaj txhaum dav txhaum miv txhaum tshwm, thaiv txhaum txaij txhaum nraug txhaum yuj txhaum yas, thaiv dab tsog dab tsuag dab yam kab yam kev dab zij ncaus ntxim muag, thaiv nkauj mob dub txhom doog txhom mob txhom noog, dab txhom txaij txhom nraug rau nraum toj nraum tes, thaiv rau nraum zoov nraum tsuag, nruab ntxhais no kom cev zeej xeeb hlob yawm vos, cev zeej neeg kom hlob yawm vawv, mas no cub los ua viv ua ncaus na, nrog me ntxhais nkauj oo ua viv ua ncaus, nyob ib vag zaum ib tse, nyob ua puab zaum ua ke, nyob ib txaj pw ib chaw, nyob ua puab zaum ua pawg. Mas no qw ntsuj los puab duab, qw hloov los puab cev, ntsuj dawb ntsuj plig tsis txeev ib tug ris rau laj fab, tsis txeev ib tug mus rau toob fab, loj zog rau hauv vaj qw zus rau hauv tsev os. Puv hnub puv hli mus ua liaj ua teb, mus ua qoob ua loo, ua noj ua haus, kom mus kaj los huv mus dawb los zoo na, nyob tsheb li dej huv li txhuv os. Tas niaj tas niaj kom tsis paug nkauj mob, tas xyoo kom tsis txwv kom paug ntsaug thuam diav. Xwb, neb nkawd tsoom xeeb tsoom txwv nyab nyab os, coj nqaij coj hno rau neb noj neb haus mas neb tuaj zaum thaj zaum ntxhee ntawm no mas neb koom yeeb koom tshuaj, yeeb tshuaj tshaj sab, kub kus ti ko ti qia lawm, neb mam rov mus vaj mus tsev na. Neb haus yeeb haus tshuaj, haus kom txhij kom txhua. Pais tsis tuaj li. Xwb, kuv xeev txog hu txog li mus os tej nqeeb no, cov xeeb teb xeeb chaw xeeb roob xeeb hav xeeb deg xeeb av xeeb hauv toj hauv pes xeeb roos vas roos loos, xeeb qab zeb qab ntoo xeeb twg xeeb laug coj lub roob coj tug xeeb koob kaum lub dawg kaum tug xeeb yawg coj lub hav coj tug xeeb tsa, hu txog li theev tham tham yej los tuam zeej, theev tham tham yaj los tuam zeej, tuam yig kwv nyaj nyav tuam los yej, theev koob yig tsim vaj, vaj txoov tuam kab yeeb, tswv theev tim vaj tswv koob tim moo, theev kab tim tw theev koob tuam vaj tw tim koob tuam vaj moo. Tuam cuab, Txawb tas tuam lij koob, lwm lij koob, xab lij koob, tim lij koob, kab thoob theeb laj tim tshuam vaj thoob tuam lij koob. Txawb tas tuam koom nqaij koom no, tuaj noj nqaij noj no no, kuv muaj hauj lwm no, thaum twg hnub twg kuv muaj hauj lwm txheeb txog suab hu txog npe sawv daws tuaj pab tes pab taw lawm, tuaj hu ntov tuaj pab ntov, hu lig tuaj pab lig, hu thaum twg tuaj pab thaum twg, hu tav twg tuaj pab tav twg os. Mas nim no sawv daws tuaj nrog saib nrog xyuas, nrog pov nrog puag, ntsuj ntxhais, nim no ntsuj ntxhais xeeb leej xeeb ntxwv no, kom cev zaj xeeb hlob yawm vau, cev zaj neeg kom hlob yawm vawv, kom ntsuj ntxhais no caj npab pham poob ncej qab kom pham nco, caj npab ntug ntoo puv tes tsho ncej qab kom ntug los puv tes tis lawm. Nrog thaiv nkauj mob dub tho noog tho mob dub tho noog no ntug toj ntuag pes os. Lawv ntawd, muab tso no yog, muab tso no mam hlawv. Tshem teb. Kuj lauj. Khaus nyiaj txiag cab npab tshaj txeej xav txeej ntses ces nim no neb txhob tuaj looj koov khwv kov looj koov khwv theem ntsuj ntxhais os. Neb nqa kaus tooj tuaj nrog tav, nqa kaus hlau tuaj nrog roos lawm. Tag no kev fij dab pog no.